Республикӑри культура учрежденийӗсенче анлӑ юсавсем малалла пыраҫҫӗ. Ҫак ӗҫе Чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине уявлама хатӗрленнӗ май тӑваҫҫӗ. Вӑл шутра филармони залне тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. Унти хӗрӳ ӗҫпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Чӑваш патшалӑх филармонийӗ Раҫҫейре йӗркеленнӗ чи малтанхи концерт учрежденийӗсенчен пӗри. Вӑл республикӑн пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Унта тӑтӑшах чаплӑ уявсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫурта шалтан та, тул енчен те ҫӗнетеҫҫӗ. Тӳрех мӗн асӑрхама пулать. Халӗ филармоние кӗмелли пусма ҫук. Умра колоннӑсем пулӗҫ. Шалта вара анлӑ вестибюль, гардероб, буфет. Урайне мрамор плитасем сарӗҫ, стенасене илемлетӗҫ. Ҫӳлти хутсене хӑпарма лифтсем пӑхса хунӑ. Паянхи куна строительсем коммуникацисене сыпӑнтараҫҫӗ. Электрощитовая кунта электроэнергия паракан помещение. Кунта аккумуляторсем пулаҫҫӗ. Аккумуляторный запас батарейисем ал минутран, ал минут хушшинче это свет ҫунать кунта. Полное электроснабжение Чувашской государственной филармонии пулать. Куракансен залӗ те тӗпрен улшӑнать. Сценӑна пӗр хут аяларах антарнӑ. Вӑл тӑватӑ метр пысӑкрах пулӗ. Ӑна йӗркелесе пӗтерсен хальхи йышши сасӑ тата ҫутӑ хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Куракансем валли балкон ҫинче хушма вырӑнсем тӑвӗҫ. Ҫак вырӑнта унччен подвал пулнӑ. Халӗ вӑл пӗрремӗш хут шутланать. Кунта сценӑн чӗри вырнаҫӗ. Ятарлӑ механизмсем, тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлӗҫ. Подъемниксем артистсене сцена ҫине антарса хӑпартӗҫ. Строительсем ҫавӑн пекех стенасене ӑшӑрах тӑвас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Унпа пӗрлех ҫурт тӑррине гидроизоляци сараҫҫӗ. Проектпа стоимость реконструкцийӗнче филармонин пирӗн 372 миллион тенкӗ. Вӗсенчен 146 вӑл оборудовани пулать ӗнтӗ, современная. Паянхи куна 80 миллион ытла уже ӗҫе янӑ и кӑҫал 42 миллион ытла. Унччен филармони ҫывӑхӗнче машинсем лартма вырӑн пулман. Халӗ ҫурт ҫумӗнче пысӑк парковка тӑваҫҫӗ. Унта автобуссене кӗрсе тухма та май пулӗ. Ку уйрӑмах ялсенчен килекен куракансемшӗн меллӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Янгалакова.